Kha Siangtho nei lo a cihcih uh pen Kha Siangtho neite kamtuam pau di cimawk aih cianga ei a kamtuam pau ngah lote pen Kha Siangtho nei lo dan ahi nam? Hehpihna tawh nong huh thei diam? Hih tengah dotna en le hang nih om sa ing. A masa penpen inah Kha Siangtho nei lo a cihcihte kuate hiam maw? A nihna ah Kha Siangtho neite kamtuam pau ding maw, ahih kei kamtuam pau hamtang ding maw cih ahi hi. Tua ahih mawk leh, kamtuam pau ding ahih mawk leh ei a pau lote Kha Siangtho a nei lo i nam a cih ahi hi. In Kha Siangtho nei lo a cihcihte pen a masa inah piangthak lote hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Rom a lian 8 a neu 9na ah limtakin hong gen hi. Kha Siangtho nei lote piangthak lote hi. Piangthak ahih nak leh Kha Siangtho nei hi cih tua a masa in kiphawksak nuam hang. Tua hi leh Kha Siangtho neite kamtuam pau hamtang ding hiam cih tawh kisai ahih leh tawmcik kikupsuk huai ka sa hi. A masa inah hih tawh kisai mi pawlkhatte inah Kha Siangtho neihna pen kamtuam pauna, tua hi teh kamtuam pau lote Kha Siangtho nei lo cih dan khat a mu uh inah neu muh pian, ahih kei leh a khami lo dan a mu pian, amau midangte sa a khami zaw, kha a nei zaw cih dan pian a kimu uh inah spiritual pride om sa in kha kikhamisakna, kikhamisak, kei khami ing cih kiphatsakna lungsim nei maw? Tua ciangin ah tua bang i cih leh Kha Siangtho a neite kamtuam pau hamtang ding cih banga a gen i hih mawk leh Lai Siangtho i theih loh luat hang zong hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah pawlpi tangthu zong i theih loh luat hang hi a, kidop huai mahmah khat ah bang om hiam cih leh kamtuam pauna pen pianthakna hi lo hi cih zong i phawk ding deih hi hang. Mi tampi takte inah kamtuam pauna pianthakna sa uh ahih cianga khatvei kamtuam pau kha ngei uh ahih cianga tua pen suan pia nei uh inah a piangthak kisa suak uh, Kha Siangtho a nei kisa suak uh hi. Kamtuam pauna pen thu um lote lakah zong tam mahmah hi. Dawi biate sungah zong tam mahmah, milim biate sungah zong tam mahmah a, pusa pasa a bia, ahih kei leh Pasian a nungta Pasian ahi lo biak khatpeuh a neite lakah tam mahmah lel hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi inah kamtuam pauna pen pianthakna hi lo hi. Pianthakna i cih pen i mawhnate kisik a, Jesu Khazih i Honpa, i Topa a i sanna hi a, tua i san takpi le i nuntakna ah hong kikhel takpi a, a luinate kikhelin mi thak suakin Jesu in singkung a gah tawh kithei hi a cih mah bangin i nuntakna pan hong gahkhia a, kha nei takpi i hih leh kha gah hong gah inah, Galati a lian 5 neu 22, 23 a gen mah bangin ah tua kha gahte hong gah suk hi. Kha Siangtho ki-uksak ding, Kha Siangtho tawh kalsuan ding cihte tawh hong kizomto ahi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Kha Siangtho, bang hangin piangthakte Kha Siangtho nei ci i hiam cih leh Lai Siangtho inah hong gen hi. Korintu masa lian 12 a neu 13na ah i pianthak nak leh Jesu Khazih i up phetin, ahih kei leh Jesu Khazih i up nak leh kha khat tungtawnin ci ni, Kha Siangtho tungtawnin ah Jesu sungah hong kibaptize, hong kituiphum ahi hi. A kualin hong baptize cih bel gen kei in, a Jesu ngiat mah hileh zong kilawm ci ni. Mate lian 3 a neu 11na ah Jesu Khazih hong pai ciangin ah Kha Siangtho le mei tawh hong baptize ding ci. Kha Siangtho tawh hong baptize, tua pen tua Korintu masa lian 12 a neu 13na gen hi ngel in, Kha Siangtho tawh, mate, pumpi khat sungah hong baptize maw. Mei tawh cih bel thukhenna gen hi. Tua hi inah pumpi khat sungah hong baptize, kha tungtawnin ah hong baptize, tua pen kha baptize na ahi hi. Tua ciangin ah Efesa lian 1 neu 13, 14 te en lehang i pianthak phetin Kha Siangtho inah hong seal ngiat, seal hong tum ngiat, tua ciangah deposit ci sayan hong pia ngiat, amah ngiat a seal, amah ngiat sayan a hong kipia hi a, tua pen ni tawp ni dong a dinga hong kipia ahi hi. Efesa lian 4 a neu 30na ah tua Kha Siangtho dahsak kei un, bang hang hiam cih leh, note pen ni tawp ni a dinga Kha Siangtho in a hong ten den ngiat, seal hong tum khin ngiat ahi hi ci. Tua hi in Kha Siangtho in a hong ten den, kha khat tawh pumpi khat sungah hong kibaptize khin. Tua pumpi khat sungah kha khat tawh hong kibaptize nungsang Kha Siangtho in hong seal, ciaptehna hong pia, Kha Siangtho in a amah ngiat na piak khol a maw, hong kipia, amah ngiat in hong ompih suak ve maw, amah ngiat hong kipia, amah ngiat seal a hong kitum. Tua ciangin a amah ngiat in a hong ompih, hong ten den a ni tawp ni, tua tatkhiatna ni dongin a hong ompih ding ci hi. Tua hi in a Jesu Khazih Honpa i Topa i san nak leh Kha Siangtho a kinei ahi hi. Kha Siangtho neihna le khamina bel kibang lo hi. Piangthak napi a khami lo zong om mah hi. Ahi zongin a khami theih nadinga Kha Siangtho neihna lo tawh piang thei lo hi, ahi hi. Tua ahih cianga Kha Siangtho na ki-uksak un. Efesa lian 5 a neu 18na ah Kha Siangtho tawh na kalsuan tawntung un, Galati lian 5 a neu 18na cihte kimu thei hi. Tua hi in Kha Siangtho ki-uksak ding, bang hang amah i sunga om, amah i sunga om pen ki-uksak a, ama deih bang i kalsuan ding. Tua hi leh i Kha Siangtho neihna hong kilang toto ding ahi hi ci-in a, hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.